Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napinyat anak na, gupiagin mo anak na ginanakin niya da pangkurkan ko sa lamaka. Lanin tadi na kapipiagin na banyo din mabukin sa dunia sampai sa alungan amore. Tinuradi kena skandud na pito anasa aya dina muna sakit pito kana suka kini ganyo ko sari atuan tangan ak na maka penggulalan sa eri nagigo na pananada mani yang kuna iya mabal-balas so di kang ginawa ising deranaw na mani yang kuna iya malas suka ichi so bangsa sa iranon saat dia kena pemanai do ichi tinura wadam pemanadi kena makor pa kipagulalan akong ko sulok ko dinyo na makapangin sukurkan ko kat nan ade puya ka ide wa kan mambu akasi beramang udah pindiri dia sakit tabituanan kini bulugare ko sa pantun kana margar gumpamano banyo mapamanagarum bo ila danakan ka ayamat anabnan na ping berasipatan ko naman na bisuan tangan na ditit tago dia suswarak nami apa pamikiran na pamanaba man ibarat sa sinang nagulimpa so di kang gigina ising daranaw na basalit so ka isi sa bangsa abara ka nakatingkap sa katyan na banyo na tatang isa sudi sa wasalam Indah
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Masari wahyu